Ég fann grænar fiðrildalirfur sem að ég setti hérna í þetta box. Nú, önnur þeirra hefur auðvitað orðið að fiðrildi og er búin að verpa hérna allt. Þegar ég opnaði dolluna þá var fiðrildið dautt en búið að verpa allt. Nú, hérna ein að púpa sig og það var nú gaman að sjá hvort það sama fiðrildið. Thank you.